mu gihe umujyi wa Uvira ibintu ubu byamaze gukomera. Wazalendo yamaze kwinjira mu mujyi wa Uvira. Mbere yuko tubagezaho uko ibintu byifashe, reka tubanze tubagezeho uyu Bojana kuri Bari, akaba ari umushakashatsi mu isesengura ryimbitse ry'imvugo n'isesengura ry'amakimbirane mu karere k'ibiyaga bigari bya Afrika, aho agiye kutugezaho uko ibintu byifashe, ariko aravuga uko byari bimeze ubwo AFC yasohokaga ndetse ahagaze mu mujyi wa Uvira. Ubundi tuhita dukurikizaho isanganya rikomeje kubera mu mujyi wa Uvira, tubagezeho updates zose z'uko ibintu byifashe muri Uvira. Nk'ibisanzwe reka dutangire na Bojana kuri Bari. This is the final withdrawal of the observation and monitoring team of M23 on the 15th of December. M23 has announced its withdrawal, so this is their final withdrawal from the city of Uvira. Iki ni igikorwa cya nyuma cyo gukura burundu itsinda rishinzwe kwitegereza no gukurikirana ibikorwa bya AFC mu mujyi wa Uvira. Kwa 15 kuza AFC yatangaje ku mugaragaro ko igiye kuva mu mujyi wa Uvira, bityo bikaba ari ugukura kwayo kwa nyuma abasirikare bayo muri uyu mujyi wa Uvira. AFC yandikiye umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye ONU mumenyesha iki cyemezo cyo kwikura burundu muri uyu mujyi wa Uvira, inamusaba kohereza ingabo zitabogamye zo kurinda abasivile. Abaturage ba Uvira bafite impungenge zikomeye zishingiye kwikurwaho rya AFC kandi bafite icyizere ko ingabo zitabogamye zizahagera vuba kugira ngo zibarinde. Uyu munsi humvikanye amasasu hirya no hino mu mujyi wa Uvira. Abaturage bagaragaje impungenge zabo cyane cyane kubera ko umutekano wari muke cyane mu gihe umujyi wari urimo imitwe ya Wazalendo. Turi mu mujyi wa Uvira. Guhera uyu munsi mu gitondo umujyi wa Uvira Kivyepfo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo wisanze mu bihe bikomeye by'umutekano muke n'akajagari nyuma yuko ihuriro AFC ritangaje ko ryarangije kwivana muri uwo mujyi. Ibi byabaye mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru tariki ya 18 Mutarama 2026, nyuma y'igitutu gikomeye cyashyizwe kuri AFC n'indi mitwe yitwaje intwaro yari hari irimo twirwaneho. Basabwe rero gusohoka muri uyu mujyi bavuga ko bashobora guteza kwaguka kw'intambara mu karere. Abashyize igitutu kuri ayo mashyaka yitwaje intwaro bavugaga ko bashaka kurinda amahoro no kubuza intambara kuba y'akarere, ariko nk'uko byatangajwe n'abantu batandukanye, by'umwihariko nyuma y'ibyiwe biba mu mujyi wa Uvira, ibyabaye nyuma byagaragaje ko icyari gitegerejwe cyabaye umutekano wazambye. Habayeho kwica, gusahura, gusenya imitungo no kwihorera ku baturage b'inzirakarengane. Nk'uko byatangajwe na Benjamin Bonima, umunyamabanga mukuru wa AFC yatangaje ko abashyize igitutu kuri AFC ngo ive muri Uvira bakoze ibidasobanutse kuko bananiwe gutekereza ku ngaruka z'igihe kirekire. Avuga ko ibyabaye ari ingamba z'akajagari, aho umujyi wasigaye udafite urinda umutekano, bituma habaho gusahura imitungo, hicwa abaturage ndetse habaho kwihorera mu buryo budasanzwe, byose bigamije gushyigikira ubutegetsi buri mu marembera kandi bukomeza kunanirwa gucunga umutekano w'abaturage. Metre Nyarugabo, umunyapolitiki uzwi cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, nawe yemeza ko igitutu cyashyizwe kuri AFC na twirwaneho cyageze ku ntego kuko bavuye muri Uvira burundu mu ijoro no mu gitondo cyo ku cyumweru, ariko agaragaza ko abashyize igitutu kuri M23 batigeze batekereza ku cyo yise serivisi y'ibizaba nyuma, no kuvuga uko umutekano w'abaturage wari kugenzurwa nyuma yuko uwo mutwe uvuye muri Uvira. Nk'uko abivuga, nta cyakozwe ngo hakigirwe ko imitwe yitwaje intwaro yiswe Wazalendo n'ingabo za FARDC byinjira mu mujyi. Ibi byahise bituma mu masaha make cyane mu gihe AFC yari imaze gufata umujyi wa Uvira, nta bitero byibasira abasivile, nta kwihorera, nta gusahura byari byaragaragaye ku mugaragaro. Ariko nyuma gato yo kuva muri uwo mujyi bivanyemo, Wazalendo bahise binjira mu mujyi, maze ibyari byaratangajwe ko bishobora kuba biraba koko. Hatangajwe ko habayeho gusahura ku buryo bugaragara kandi buteguwe ndetse no gusenya imitungo y'abantu ku bushake. Inzu nyinshi zasenywe, cyane cyane
iz'abaturage b'abanyamurenge zasenywe ndetse ziranasahurwa. Insengero zirimo amatorero n'insengero za gikristo nazo ntizabashije kurokoka. Si imitungo y'abantu ku giti cyabo gusa yangijwe, ahubwo n'ibikorwa remezo bya leta byibasiwe ku buryo bukomeye cyane. Bikaba birimo urukiko rukuru, ibigo bya leta bikora ku buryo bwa para-etatike n'indi mitungo ya leta n'iy'abantu ku giti cyabo, bitewe n'iterabwoba n'amagambo y'iterabwoba yakomeje gukwirakwira muri uyu mujyi. Imiryango irenga 100 y'abanyamurenge yahisemo guhunga Uvira, ihunga igihirahiro cyo kuba bakwicwa cyangwa bakagirirwa nabi. Abantu benshi bahunze nijoro batazi iyo berekeza, bagamije gusa kurokora ubuzima bwabo ndetse n'ubw'ababo. Inkuru ibabaje cyane ni y'ishimutwa rya pasiteri Budederi n'umugore we bavanywe mu rugo rwabo n'abantu bitwaje intwaro bajyanwa ahantu hatazwi. Kugeza ubu nta makuru yizewe aratangazwa ku cyababayeho, bikaba byateye impungenge ndetse n'ubwoba bukomeye cyane mu baturage bose. Ku rundi ruhande, umunyamakuru w'umusesenguzi Lawrence Rugwiro yagaragaje ko Perezida Felix Tshisekedi yasuzuguye ku mugaragaro imbaraga z'amahanga zari zigamije gushaka amahoro. Avuga ko Tshisekedi yirengagije amasezerano y'amahoro ya Washington n'amahame ya Doha yari yarashyizeho umukono, maze akihutira kohereza muri Uvira imitwe itwaje intwaro ya Wazalendo, abarwanyi ba FDLR, imbonerakure zaturutse mu Burundi ndetse n'ingabo z'u Burundi ubwazo zikaba zamaze kugera muri uyu mujyi. Ibi nk'uko Lawrence Rugwiro abivuga ni uguhonyora ku mugaragaro agahenge kari karatangajwe, kandi ni igikorwa cyo gusenya nkana inzira y'amahoro. Asanga ibi byashyize AFCM 23 mu mwanya wo kwirwanaho kuko umutekano w'abaturage n'abarwanyi babo wabangamiwe ku buryo bukomeye. Amakuru yaturutse ku bahatuye no ku bitangazamakuru byaho agaragaza ko ku cyumweru mu gitondo humvikanye amasasu inshuro nyinshi mu bice bitandukanye bya Uvira. Ibi byateye ubwoba n'akajagari, bituma urubyiruko rwinjira mu nyubako zitandukanye rusahura ibikoresho n'ibindi bintu by'agaciro. Inyubako za leta ziri mu zagezweho igihombo ku buryo bukomeye kubera uyu mutekano muke. Paruwasi nyinshi z'abagatolika harimo na katedrali ya Uvira ntizabashije gukora misa yo ku cyumweru. Abaturage bakaba bagumye mu ngo zabo, abandi barahunga mu gihe hatari hazwi neza uri kugenzura umujyi. Abatangabuhamya bavuga ko mu bice bimwe by'umujyi hagaragaye urubyiruko rwita Wazalendo rufite intwaro, mu gihe ingabo za FARDC zitabonetse ku mugaragaro mu mujyi. Ibi byatumye abaturage bumva ko basigaye ntawo kubarinda. Ibi byose bikaba byabaye bukeye bwaho AFCM 23 iviriye muri Uvira ku wa gatandatu tariki ya 17 Mutarama. Abatangabuhamya biboneye n'amaso yabo bavuga ko abarwanyi barenga 200 ba AFCM 23 bagiye bava mu mujyi bambaye imyenda ya gisirikare bitwaje intwaro, bamwe bagenda n'amaguru, abandi batwawe n'amakamyo. AFCM 23 yatangaje ko abo bari itsinda ryo kugenzura no gukurikirana, kandi ko uku kugenda kwabo kwari kurangiza burundu gahunda yo kuva mu mujyi wa Uvira. Batangaje ku wa 15 Mutarama yongeyeho ko kuva muri uwo mwanya itariki ifite inshingano zo kurinda umujyi n'abawutuye. Nubwo bimeze bityo, mbere na mbere ku wa gatandatu nimugoroba hari hamaze kumvikana amasasu hirya no hino muri Uvira, bituma abaturage batangira kugira impungenge zikomeye ku byari bigiye gukurikiraho. Uyu munsi rero Uvira ikabirimo kubaho mu mwuka w'akajagari n'ubwoba. Ibyabaye byongeye kwerekana ikibazo gikomeye cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. Abaturage bakaba bakomeje kuba igitambo cy'imikino ya politike n'iya gisirikare. Abenshi bibaza niba koko icyemezo cyo gusaba AFCM 23 kuva muri Uvira cyari kigamije amahoro cyangwa niba cyarateje ibibazo birushijeho gukomera ku baturage basanzwe. Uko ibintu bizagenda mu minsi iri imbere ntibiramenyekana, ariko ikigaragara nuko abaturage ba Uvira bari mu gahinda n'ubwoba, bakaba bategereje kureba niba hari igisubizo kirambye cy'umutekano n'amahoro kizaboneka cyangwa niba bazakomeza kubaho mu mwijima w'intambara
gusa n'akajagari. Ngira ngo rero murabyumvira neza cyane uko ibintu byifashe nk'uko twagiye tubibereka mu mavideo agiye atandukanye. Umujyi wa Uvira uri mu kaga gakomeye cyane, aho Abazalendo bamaze kwinjira mu mujyi, abasahura bo bari gusahura mu buryo budasanzwe. Turakomeza kubakurikiranira iby'iyi nkuru, aho turagenda tubagezaho amakuru yose 5 kuri 5. Mukomeze mware nanjye, ndabakunda cyane. Ni Pilot News TV nk'ibisanzwe.